Sakno bedogwi tini mo hai salo tamni lama hachalni Udaipurni tei Khowai ni Khumulwng School, Women's College, MBB College, Tripura University ni je swrwng tongnai rok phaiwi tei hamjagwi tongnai, tini je chubachu riwi tini chini o lama himlai rally o phaiwi mananai, norokno tei waisa ani paiphlaiya hambai ma yapharo. Hakai o norok jotono lengbai khna, hai phano chini manthai no chwng, manthai ni bagwi lengya no bo chwng, lengya no bo, lengmani bo chwng lengya haino tini mohai salo norok tabuk sak jora jora riwi tongo. Abo belai no norokni kha kuar, kha kotor, uansukmung kuthuk, Kokborokno hamjakmani mari. Soi soi obono mari Kokborokno kubui kubui. Kubui kubui ni Kokborokno hamjakmani obono nang mari. Chwng obono tei tabuk ang sanai chwng poila tini chini samung kha. Chwng poila thangkha Rung Montri eba Education Minister. Tripura ni tabuk sak Education Minister bai Rung Montri chwng poila phungo thangkha. Phungo thangwi chini koimung bwlai thangwi chwng sanaikha Tripura ni bebak rungnogo joto rungnogono Kokborok jai jai khe phwrwngjaknani wngthok taklaini bisingno. Abo chwng saklaikha Education Minister no. Tai saka Kokborok teacher B.Ed tei TET sarano twlangjakna wngthok. Tei phiya bo sabo B.Ed TET obo raida o tongo nangnai. Phiya kok khe obo hai chini Kokborok tabuk si poila chwng tuma B.Ed, tuma TET chwng abo semiya. Chwng raida mani o abo gosio. Chwng gosio. Phiya chwng tabuk poila o chwngno o sep ma rinai. Ang Education Minister no sai kabukha chini o sep riya hwnkhe chwng student bwskango teibo tamo tamo no chwng abo sak bai tamo semiya. Chini phiya choba nai, chini choba mwthangjakya no wngwi tongnai, choba choli no tongnai, choblaiya. Hingke tei saka, Education Minister bai saka chini college ni twiwi. Tabuk sak chini Tripura haste o 22, 22, 22 ta college degree tongo. Oro bebak jaga no Kokborok bo phwrwngjakba, phwrwngwi tongo. 2012 o obo chengjago. Obo chini bagwi belai khatung kok. Swrwngwi bo tongo. Phiya kok khai chini chwng khatung phano khatung ya tamni hwnkhe tamni chini phwrwngnai regular teacher kwrwi Kokborok ni college o phwrwngjaknai. Aboni bagwi je college o phwrwng tongnai chini bagwi belai no kebengmung. Kuno department kwrwi, guest lecturer tini phaikhai loge loge no thango. Mo tamo sanai chwng khoroksa swrwngnaini wngwi kebengmung wngwi sana tamo sailiya. Teacher kwtal kwtal phaio bisi o. Bo bai chwng manjumung phano manjugwi kangglai manya kwtal kwtal swngna bagwi. Khe abo chini bagwi belai problem. Abo khe chwng Education Minister malai kha khe tei kaisa. Joto college no honours chalu khaina bagwi, chengna bagwi taklai no wngjak tong hwnwi o session no chwng koikha. Hinkhe Education Minister sawi ni abo process wngwi tongo norok ni khaijaknai. Abo belai khatung tongma kok. Hinkhe tei saka college o, tei chini MBB University semano chengjakmani. O jaga bo chini Kokborok je swrwng tongnai rok, je graduate painai rok to taklai ni taklai to jora kwrwikha, tabukni je 2018 ni season o chini Kokborok MA chengnani eba chwng je swrwngnai rokno sep rina wngthok. Abo bo jeta abo i rwnai chwng norokno Kokborok. Tei education bai minister chwngbo malaikha, chwng bo bai kok salaikha, aboni yagulo chwng tini himoi himlaimung rally khlaiwi phaikha jotono. Balai khai, hingke aboni yagulo chwng higher education ni kaisa copy bo mankha, borokno rikha, copy sobaikha. Hingke o copy o chwng o thaisini kokno Kokborok assistant professor tangna bagwi confirm 2018 o no June, July, August ni bisingo borok obo recruitment khlainai. Bono NET SET nangya. Assistant professor ni bagwi NET SET nangya, oboni process tongwi tongo, obo chengjaknai, obo norokni manthai sep rwjaknai 2018 ni bising. Hinwi borok chwngno kok rikha. Tei higher education saka MBB University o bo chwng 2018 no season no phiya taklai chengna tongmani chengliya, 2018 no abo chengjagwi thangnai tei joto chini Kokborok hamjaknai swrwngnai porinani sep mannai. Tei chini Tripura ni joto rwngnok kotor college o bebak rwngnok kotor no Kokborok honours subject khali 2018 bisini simi chengjaknai tei sep rijaknai. Tei chwng tabuk ta khato tongno, khato tong phano ang jotono koinai chini oro tini phai manjak phainai hachal ganani je Kokborok hamjaknai rokno. Tamni hinkhe borok chwngno kok to rwkha. Hai phano chwng ma tong maya kok le. Jora to chwng phai tongo hai da. Phiya chwng jora o, jora phai tongo June July o ni bisingo chwng maya hwnkhe. Chwng hai no hai. Chini je sanmungno chwng teibo kotor khai. Chini o sanmungno rina bagwi borok kok rimano chwng teibo kotor khai chini sanmung chwng kokno tisanai. Rwya hwnkhe chwng Tripura ni Kokborok swrwng tongnai class 1 ni simi university jora chwng dorkar khe chwng rwngnogo tei rwngnok kotoroi university o rwngnok thangmani chwng dorkar khe thangya tonglainai. Chini je manthai maya chwng choba tolinai. Hikai tini je oro phai manjak phainai chini sanmung bwlai abono chwng tabuk sak aswkno chini khabo tongma tongo. Hikai tei phai manjak phainai rao. Hikai tei aboni bising chini norok je phai manjak phainai, ang Khowai College ni borok rokno belai belai hambai. Borok lama rogo kisa kebo mung khainai khwnao. Lama rogo bui go deputation khe ongko twi borok jorani bisingo hai phano sokpaikha, kebo mung phano lama rogo kisa kasijak phano. Hai phano kuno wngya. Hinkhe tei chini Udaipur College ni phainai swrwngnai, rwngnok kotor ni swrwngnai rokno belai belai tei waisa ani khani hamjakma tei yaphar tamni hinkhe borok ni thani chini Kokborokno kubui kubui hamjakmani mari. Aw kubui ang tini nukha, ang saichung ya. Jotono nukha kubui kubui hamjakmani mari. Hinkhe tei Khumulwng College ni bo phaiwi chulo chuba phaikha. Chini o tini ni samungno abo bo chwng bo Khumulwng College ni borok chwng belai belai hambai ma yapharo. Chuba bai sao manthaino, baithangni manthaino mana muchungwi, sana muchungwi chwng tini o bai sana o jaga palkhe chuba bagwi borokno bo belai belai hambai ma yapharo. Hinkhe tei rwngnok, tini chwng hapani to rwngnok tei koima sawi phaidiya, saimaliya jora kesepni bagwi. Hai phano Bijoy Kumar School rwngnok, hinkhe tei Girls Burchuk, hinkhe tei Hari Ganga Bwsani rwngnokni swrwngnai rok, class 11, 12, 9, 10 swrwngnai rok, borok bo tini phaiwi borokni samung je rwngnogo tei chini Kokborok swrwngjak, phwrwngjakna wngthung, o Tripura haste kwrwngwi'-no tei phwrwngjakna twlangna bagwi chwng bebak miliwi o samung sana bagwi chwng bai baksa gwdalwi phai, gwdalwi chini o samungno lama himlaiwi nokhano chini nukhung swnamwi satungno chini phikungni rwchai swnamwi kolom twino chini sakni kwpalni manthai swnamwi tini obo hai palkhe kwrwng kutung khe chini samungno chubachu rwma bagwi ang rwngnokni phainai rokno bo swrwngnai rokni bwkhaktwi ani kha kuphur hamjakmung borokno tei phlaiya ang yapharo. Tei Tripura University, Tripura ni jotoni slai rwngnok yungni swrwng tongnai rokni senior tei borokno okra hinwi sinijago. Je Tripura University ni, ang bo Tripura University ni no khoroksa swrwng tongnai, first sem ni khe tei third sem ni tei PG diploma in Kokborok ni bo phaiwi tini mo hai sanmungno sanwi chini Kokborokno kubui hamjakmani mari riwi. Chini manthaino chwng mannani nango, tei chwng sanani nango, chini manthaino chwng mannani kebeng thani chwng sanani kebo kiriya, labo lachiya, chwng chini manthaino sanani bagwi tini obo hai jora riwi, chubawi, rimani bagwi ang borokno bo ani bwkhaktwi tei swrwngnani bwkhaktwi paiphlaiya hambai maya borok. Hinkhe tei chini Agulini rwngnok kotor, BBMC College, Women's College, MBB College, tei Rangthakur College ni phaiwi kwbangmano kwrwng kutung bai chini mo samungno, chini manthai soktaino baithang segwi nana bagwi, manna bagwi, borokno puila o kok cheng sao do, college ni borokno. Tamni hwnkhe chini rwngnok swrwngnaino jotoni slai chobani sengkrak. Pai o sengkrak adongrok, borok je college ni phainairok, borokno chwng puila o kok kanai hwnkhe chwng borokno tei waisa ani bwkhaktwi tei rwngnok rokni bwkhaktwi oko yaphar hamjakmung yapharo. Hwnkhe phaidi chwng aswk kwbang kok salailiya, jotono lengbai khna. Hwnkhe je baksa o phainai twi rok nungdi, twi rok chini oro rwjak, je twi tongnai rok. Hwnkhe tabuk chwng chini abono chwng paithakni tei waisa chini manthaino kisa kok, chini bwkhani kok khulugwi teisa salaio, orono chini pandano mwthangwi rilainai. Aboni yagulo chwng jani ja jotono nogo thanai hwnkhe tei kaisa ang koina muchungo, chwng oro je phainai rok, chwng obo keboni bwkhak twiya, oro je Kokborok swrwngnai, je school ni simi, rwngnok ni simi, rwngnok school bo university level, all student, our organization je Kokborok je study khai tongnai, swrwng tongnai, borok aboni hoite o kok ta sawi, abo chini motha, chini motha abono Kokborok swrwngnai motha.